Экономика, патшалӑх управленийӗ, социаллӑ тытӑмсене цифра хатӗрӗсем кӗртесси Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Ӑна ятарлӑ стратегипе ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Документа республикӑри Министрсен Кабинечӗ 2021 ҫултах йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн улшӑну 2025-мӗш ҫулччен вӗҫленмелле. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине координаци канашӗн ларӑвӗнче тӗпчерӗҫ. Цифра хатӗрӗсене кӗртме Чӑваш Ене виҫӗ ҫула федераци хыснинчен 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика ҫӗршывра ҫак тӗреве тивӗҫнӗ пӗртен-пӗр регион. Пулӑшӑва социаллӑ экономика аталанӑвӗн ятарлӑ программи шайӗнче тивӗҫтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн 230 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленмелле, вӗсенчен 80-шӗ хатӗр. Цифра пӗлӗвне алла илессипе те республика пӗрремӗш виҫӗ теҫеткере. Ҫӗнӗ хатӗрсене ӗҫе кӗртессипе кашни пӗрлешӳ ӗҫлет. Сӑмахран, 160 управляющи компанинче ҫакна пурнӑҫланӑ. Культура учрежденийӗсем те ку енпе хастар тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ыйту-хурав порталӗ те аталанать. Анчах хуравсен пахалӑхӗ республикӑра пурӑнакансене тивӗҫтермест. Ячӗшӗн ҫырни куҫ кӗрет, палӑртрӗҫ ларура. Муниципалитетсем ҫынсемпе тӳрӗ эфирсем те ирттереҫҫӗ. Ҫапах та пӗтӗмлетӳ тумаҫҫӗ. Ку ӗҫе тӗплӗ туманнине палӑртать, терӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов. Цифра хатӗрӗсем кӗртни, паллах, паха. Вӗсене кирлӗ хыпарпа та тултармалла. Ӑна пурнӑҫламасан ӗҫленин витӗмӗ пулмассине каларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.